7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa pia manrua o le vainga o so ngase pe amana o mia e fa tino e foi matui pui o le fa na witi o tui pui le covid is flu river mo la tau is flu on tau sanga malunga atu fa pia matui pui o le flu Vala au telefoni, lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wanoe fa tino ai nei au nanga. O fisa fo mai mangele, I taftafane o McDonald. Aman rewa, I taftafane o Faletusi, po le Public Library. Beta Drive Doctors, Clinics. O se talafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tofa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga iatu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. citycars.nz. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu fa fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Radio Samoa, tasi mai vitulu. Radio Samoa. Tosilima tu. Le watu le mali tanto te mile wanti le nei fuvang la fiafi ya male te tu ala Radio Samoa se fulima iva tolu amo. Le wa se fulu no minute wa te ili tu le valu ya male tanto por clame musika so fifilo ya maise ya fa fianga le Radio Samoa se fulima iva tolu amo. Ina wa mai ale telo fe am ngalwenga sa fe ngai male tanto wa tinu. Avanoa taua male avanoa matango fiele nei ia manato le a tele se teimi e mafutai ia matua mafanau ia le ngata ina a fa peo le ia nei a inga e malanga mai le tātou tino mana ia si mafutanga le na o tele uloa po wa iei seisi ua tau nuu mai ni usila talu ona pasia le tātou sitiseni o te lo iloa po o yeisi ta maa po se tina. Ua tau nuu mai te tono ni usila talu o na pasia le sitiseni. Mantua le sitiseni. E na o mātua. E le aia ma se sika ngaka e so aku ai. Wal fina ngana le sa ye tātou le teimi au ta mawhai le tātou pili le na. Ia e include ia I mawhanau. Lono winga mātua. O tātou o whanau, mai lātou e tupunga mai e tātou. O le mai ngala nā lea sā, whinau I le whono whawhautua. Pitai, whamai ni usila le ai. Nā o lātou na whana nau I le tasi iwa lua wha, ia a ngā I mainga I lima pe o ngai kausanga ngai a ngā waa I lātou. A se upula le whanau, whamai ni usila le ai. E o mai lea le teimile nei, nā o lātou na soifua maola mai. Ile tau sanga le na. Lai mawhainga, o ko meke sikseng. Lea lau ke lo ulua. Po wa yeine si o tau no mai talu o na pasia rwaenga le na. A wha pe wa yeine si tutono ne New Zealand. O le mokua maa ngai arko kiri si masi malto ina malolo matua. Ya, wha malo atu e fui le whanau. Ia ile tau mawhaia mai ia matu. Wanga o whai kofi. Mi o whai ngofi e le pe o menga ye ka koe. A mai pepa fo mai a mai pepa leo ia ore kelo le mau kupe alu ai mai si mau a li poke mga omia ia me sili matawa leo whaingo fia nga vakua le apply kongu ki kilo akungu sila leo kangaka le wakonga le vanga nyu sila le vanga siksengi ale nge samu ya le la wa ye le vanga le na afa mo la fa pe la wi ia ila to ni usila ia malon malanga manuia to ina malom tua te tua na ma e fai pele of ma fana ina ia ma tau ma sani le tau tato ina mo ia le wi ka ko le sama langa le ku kusar fe fe ka ko pa ule ye ma ia manai ma tua ia wa lo fo le latu so ifua pe ona yai ele ne fo vai te mo so ifuanga atalo fatu so ia lave na nai manuia ku si masi uso io
alo fatu mo o lua marfanau manuia Christmas mo o lua ma se ainga pele nisio so vale malo se fumaruia pa tele fata simai le ngata foi le salahan se malto tele ia o ila to mau mali tanto por clube ia ma musical radio Samoa se fulu lima iva tolu amo le foi vanga la fiafi se fulu iva minute o tea levado O le tala le nei I se ulunga li I male la whanau teine to lua. E matua le teine o Tiresa, ai o le wii a Naomi. A o maitanga le whawhine on I a Naomi. E whaalongo pēa lawa pēa le ulunga li I le teine o Tiresa o whaapea na upu. Tina, ai a se mana ia e whanau mai o se teine. Se mawai so tau so matito o lua. O te talo sia o ia maua se tama. Ai se ani tama. E wa a whanau mai nei foi o se teine. Ona tutusa paula foi le maoe. Na ole ai lava mo ai fafo po pole polo. Ai alua ue whaile saka. He ese a ma o kouia. Ala winga ala o lua. Ia le mea le au lua vevesi ai foi se au tapi. O ele tasi a fiafi. Ma ai ole aso lea ole a foa ina mai ai ele tua le pepe fou ile ainga.
Ma ua iai nei le whawhine le whale mai. O le te au le tūla e tōru i le wawe au. Na ola i le tina. Ma o le teine lana tama. Pe ai ona o le le maa losi le o le tino o le tina le teime na ola ai. Na whatua a wane ai lava lana pepe ia teia i le tai au. Tina, ala mai e ilunga e whaasufu si au tama ufia ai. Na lo longa uma tina whaai lele whaapea li ima tamai tai fo mai le teime o le tai au. Ina ua nofo ane ilunga le whawhine mai lona moenga. Ma te pane i lana pepe. E whaai o le mea uri, ai to e tupu le patu i lona isu. Hei, tamai tai for mai, sau, o le tamai lea wai au mai ai ate au. Whapea ai au te valea. Sau ave esa tu nei al pepe lea, ele ola o pepe lea, avatu pepe. Tamai tai, awai te ino le mea alo whale atua ufo ina mai ate oe. O lau lava pepe moni lan whanau mai lo manava. Oia ue. O sili ai pe ana awane i whanau mai le nei tamai titi lo manava. Ta lela va a musia i tai tangata le nei pepe. Patua i mea uli te le nei tamai titi. E ui lama la i le fia o le whawhine. Aina te alava i tua i lona ainga malana pepe. I le tupu ai o Naomi to tonu le ainga e matua le tutu sa lava le tausinga. Ma le tausinga lo fa yele teine matua o Tiresa. E tau fio lolo mai la ia winga le fia le ulungali a Naomi. Nai lo le teine matua le o Tiresa. E o ile tai au e o ile aonga. E le mana o Tiresa la te sava vali fatasi ma Naomi. E o foi to tonu le aonga. Wa fa sa Tiresa ia Naomi na ia awalama ni tautala na ia te iso o se teimio le aso. Ile tasi la fiafi. Ai fa to alu ese atu lava le tina o le ainga e whainga luenga po. Ai wana o le tama. Ia fa pe Tiresa ma le teine o Naomi lo lanto fale. Na sa vali ane ai lo nei Tiresa. A o solo le lau o Naomi. E Naomi, e si liona e alu e su e se ainga e teno fai. Po oiloa le lei lava le fia o mātua ia te oe. E lei lopo te tama ai, a o lea o tinga ina fua o mātua i sausi. Tiresa lo uso. So ia te whai mai nā tala ia te au. Ai a whai lava o lo loto le nā. Ia wale lei. Ai si saulo tātina. Ona o wha ma vaele iai. Ona o walu ese ai lo lea. E leo sau tina lava. E lei lopo ai son tina ai o lea ua fia tina fua e lo tina. Alu ese ia se me e tino fuai. Tiresa. So ia te whai mai nā whaamatalanga ia te au lo uso. Naomi. Ola ale me pisalo mutu. Ola ale me utupu. Malia lo loto tama. Ua o te i le whai mai o Tiresa. E le o au oso na uso. Ma ua te tau ai ono o walu ese mai le fale. Ua omona o whai atu lo se tina, Se Tiresa so ia. Naomi. Ta poni lo mutu Awa ne e to Italia sa upo Tiresa. A ua whai atu Tiresa ili me whai. Ona whai lea. E te to Italia sa upo Tiresa na walu atu lole o tongi o i fafo Nali liu mai nei le Naomi masa vali atu ilona potu maloi mata ma le tangi masusu. Naomi se teimi o nofo le teine lunga o lona moenga ma faa solo na mawhauwhaunga. Ona mo waile o lona manatu. Ua sili ia ona whaile mana o lona uso. Ma ua ia tali tonu foi. Ua loto foi ai ona matua. Ua mai alea ona ia nofo ane lole i luma o le laulau ma tusi lana tusi. E wha mawai atu ai i lona tina. Ua uma le tusi. Ona ia sa wali ane lea i le sulu i lalo o le alunga o lona moenga. Ia le tusi le nesa ona tusia mo lona tina. Ona tango ane lole i lana ato ma sa wali atu loa i le mea o iei lona tama. Ma lona uso o Tiresa ma ona loi mata. Tiresa lo uso. O le a o walu e tusa ma lau whaatonunga.
Ai mumoli atu o lo faanga isi o tina pe asau. Ele o so kinga lava e. To fati resa lo uso pele. Wa ino ia te au. Ona o te mea uli. Alui o kinga maka. To fata ma. Fa. Se va inga ina fa mo moi loto. Si nei sa vali atu maletangi masusu, malelei lua po fe a lua nga iai. Ai mai se ai, o lea ua ngoto le mata o le la, ai ua oli mai le pongisa. O le te ala ititi o le valu le po, na maa na vane ai lole tina o le ainga. O na fai atu lole o lana tau, o na fai lole o lana tau singa. Songa, au mai le suka. Iala au mai la le tia suka ilea. Ua savali ane nei le tene o ti resa ile avane le suka ilunga le laulau. Oi, a whai e Naomi. Ai whaua whatanga so le poto e whai mea. O ngai e wa moe. Teresa, o whai Naomi sau e mai sau apa whano ma sau e tapena atu mea iei tua. Naomi. O le mea lama le oso e lo wita le wala watu e le oe mai. Na, tu fa forse ia le lunga ia le fafene, ma sa vale tu le poto Naomi. Se siaki po fe o iai. Sei va aia. O whea walu ne iai. Naomi. Songa Naomi. Oka. Teresa, o whea walu e Naomi. Oe, te ngā sa inga, ia fe me fa pe alu ti resa su le me o iai. Nga uma nga isa vale a koe alu le poko, ai o le whea mea o le lola po fe walu iai. Va aia. O le se atoa onga. Ai sei va aia. Po le atu se tu mai lalo le alunga. Oka. Mole tina pele o Elisa. Sei va aia. Po ina fai atu e fai mai ia sana tusi ia tia. Po lale nei tusi. Na sa fai ane nei le fafine ilunga le moenga. Ona ia tatala leo le tusi. Ma amanta lo ana fai tau upolo ia le tusi. Ia malie lo loto. Sa o tau mawhai o te whaatali atu se i e sau. Ona o wha maa vai le atu le ia te oe. E tu sa ima le whaatonu ngā lo o so matua o te resa. Ina ia o walu ese mai le tātou whale. Ua o tau le mana na o ia te au. Ma o au foi e le o sau tamamoni. Tina, pe ai se ana e le fasi o tia ia te au a o upepe. Po o pe nei, o te leo o mai ile nei mawhatianga ma le matui tui o le malo lu le nei po i lalo le nei la au. Tina, e wi lava e whaapea o le whaatonu ngā tiresa. Ai, ua o tali tonu lava. Olo o lua mana o fo i lea ina ia o walu ese. Tina ea. Amu ia se teinei titi e pei o au. Olo o ia ta oto ane le nei teimi lunga o vai mawhana o lona tina. A o selu e lona tina lona laulu. Amu ia o tau mati resa. O le a o tau momoe le lei i le mawhana o tau moenga. Ma o tau a ai le lei. Ai o ita. A tonu lava o le a mauani nai mea ai apa i te tonu o la pisi. Ma tau te tau whaoina ma ta i whauta te ai ai. Tō whātina. Le e pele lo uloto ia so uma. A whaita te le toi whailoa i tina. Ia, tā whailoa i le langa. Tō whāloa, o nā omi mea uli,
ua outou ino iai. Ai o te alofa pea ma le whaamaone ia te outou uma. Ai mai se ai oe lo tina e pele lo fatu ma lo loto. Naomi lau tama. Wai ea ua whai ati oe leo oe o sau tama. Teresa. Oi po whea Naomi. Ia ua lele. Aluane la ia lua tena nofo maluta maa lua whale ne. Ai ole a awalu suena Naomi. Ale mo Naomi. Au te leto e foi mai la malene ai. Talofa. Walu atu nele sa ilinga ile pongi sa le tina. Aina whapena na umu mo e tuai maletino tires. Si yo tātou wasia po fe o iai nei Naomi. E iai le naufuanga ua tā ua o le paka. E le mamao tele mai ma le taulanga. Ma o ina ua vea nei se tasi o la au tele i lalo o naa ma naufuanga ua nofu ai nei Naomi. O le po tonu lava la lea. O lo ve vesi ai le a ai ona o le vai luanga o le po le kirisimasi. Mai masani lava la i tau sanga uma. Ona ngā soloane tangata pe a tāle se fululua i le po le o le vai luanga. E tu ina atua la tu mea alofa mo le pepe. Le wha atusa o Yesu. I rea la tu langa. O lo i tonu lava le wha le povi o Samnia. Wai loe Naomi le vevesi o tangata. Na ia mafa fau lava lea. Po le asana mea alofa mo le pepe o Yesu. Ai po fea fo i a mau mai ai. Ua maua le manatu o le teinei titi ilana mea alofa. Ona ia tua ne lole i lunga. Ma alu atu loe le no whangolo. Ia le fale povi ma le motu o tangata. O le umbi o le laina o lo whaasolo atua i nei tangata. Nga i le fale povi ma lato teu tusi o tupe. Ma teu fungala au. Ma ua alu atua i nei la ma Naomi le solo le. Na fe e wa i tangata. Ina ua lato wa ayane. Na pau leo le tangata e leise mea alofa o uu i lona lima. E peo lo to tero i lato o lo tofu ma le mea alofa. Ai o tua mai lao le leina le ua iai nei Naomi. O lo tau wha a fiofi mai iai nei lona tina ma lona uso ti resa i le sa i lingo le teini. E o ane loa Naomi i luma o le fale povi. Ai ua lata ane loa fo i ma lona tina i luma. Na fe musu wa i le moto tangata. Si va ia. Si va ia lale tene titi. O lale au luma lale le se mea lofa. Ia ni oi. Au lona foi a inga. Si avani se mea lofa iai. Ioi. Le teimi lava la na sisi e ai lunga limo Naomi ma faa lo loa atu anga i luma le faa tusa le pepe. Na le toe la ngona i lo lava ma se leo. Po se ngā se foi o se mea lava e tasi. Yesu le pepe o le kirisimasi, le woa tamaiti. Malie lo fina ngalo. Ua o le maua lava sa o mea alofa mo oe. E pe o le te le o mea alofa i lato nei. Ai ona ua na oau o se te nei titi ua tu la fua ina ue o umatua ma lo uso. Ona o lo ulano. Ai Yesu ia e alofa matalia mai la o mea alofa le nei o le atu ina atu mo oe.
Au te le i tu ina atu la unga alofa. Yesu wha mole mole. Ia e wha mangalo atu i o umatua. Ai maise o lo uso pele o tiresa. Ma o la unga alofa le nei. O le taimi lava le nei. O te tuuina tuai mo oe. Lo utino. Lo ufatu. Ma lo uola. Se vainga ina matau tia I lea taimi. Awa na ona umatu lava o ia upua Naomi. Ma palasi atua I lava I luma o le whaatusa o le pepe o le kirisimasi. Teresa. Ele o lau Naomi e a o lo tatia mai nei. Oi lea li e. O lau Naomi lava lea. Oi Naomi. O hala le posa ili ate oi. Naomi lava tama pele. Watanu lava umpuna tusi lo tusi. Tata le tue wheilua e. Tata wheilua e le lang. Naomi. Naomi. Tina. So ia e te tangi. Awa ua vele nau nau. O le loto o lau tamba ina ia ofo inatu lo na ola, mo lo na tino atua, mo le mea lofo le pepe le kirisimasi. Mai tu o matapongi ai ia. Ai olo o ola pea o ia.
Nai whaafiafianga na mo tātou I le nei fuwanga le fiafia ma le tautua le Radio Samoa se fululima I vatolu amo ma le tātou porkalame pe o nei ai ia le nei fo ia fiafiolo na songa fua ea o nai tala fo I le asa su e mai whatatau I le vaitemi le nei ia au tātou wanga tuai le whainga mea lofa mata penanga ia o te tonu a inga I mea lava nei o mea lofa masani no whaalongo longo ia soi kera ilo po koe kupur ke mire nei leve ele upe masani no whaalongo longo ai o le fai tama whaapito kelo ilo ipo o tupu pele mele nai to tonu o maftanga matua mawhanau o le mele o le whaitama whapito a whapea e to lima lau whanau mo se whataita inga mai le to lima lea e iai ale tangata e whapito I eilo walofa o le tangata fwena le whapito I eilo walofa e tele ana e mea e mana o ai e te whaia mai le si to o whaki kaule ango I kele e masani no whalongo le upule nai tono le tātou tunu o Samoa ai utele ilo le temile nei tu tono maftanga ai nei tu tono I nei New Zealand Australia ma Amerika ma so se tunu o le lalolangi te leo ilo po o tupu ai pele me leo le fai tama whapito ia a whape to lima lau whanau e ei nisi e so o le tamai e nisi so o le tina tulou le whaafonga le tunu ia o le whanau la lunga lilia e fōlinga mai e paelis ai mea uli les ia mantua fo I kanga ka Samoa e uli ia a whapea fo I la e whaepoipo atu se Samoa I se Papua mo le whatitainga ia wai ia la wo o le Papua New Guinea sa ia yaso ia Samoa o lona to rua na le Samoa o le whanau la le ungali le nei e so o tama I le tamalo e tasi ale la teine e whanau I fo e le uruli tele le tentiti ia masalo se ko inga ata whapena le na tupu tu tonu le ainga le nei tama ita I o Tiresa ma tama ita I o Naomi ia e whananau I fola e peisia I e pae lesi e uruli lesi ma ko fwairenga ko ka mai le tina ina wala ni le tai au e vai a kusianga pepe e meauri tatu whaonga ina le upule le meauri ngangana whengo fie le lang ko ka mai le lo makua ma whaala uru fo mai fo I mai e wako le pepe ro sanga pepe onga foi la kikiro ko mea uri le pepe ia o inala le na mafua mai ele fevesia inga lea le lawa saulo I tutonu le tenditi le e selo na lana ai peila e whaale fie I ele si kenkiki al mea lawa tupu o peila wa au whatasi le tamaita ile nei maola matua ia le lanko wa aile ungortala Botuli e sel tene titi ona o le lanu o lona pau mai pia e sau whanau e ese o latu lanu a paula le meno fia I le temi muli o le tala ele ioti le tene titi masalo ese kinkiki ai wa makapongi le molo mga varanga la sa ngofo I lanu la au ya e whamel fo matina so ie te tangi so ele oti lau tama ola pe anga ola ngona fa matu e fa pena ai te le ia la onga tala le mo tatou le o te fafangu me le tala le te le ia sa onga mo tatou le nei vai taimi no winga e tatau ona tutusa uma lau whanau I ate oi
na faila utala i le pole aso pole sto na isa faile matou tala noanga ma lau whanau. Fato a maua leo sei teimi o te tala noa i lau whanau, ma whaafetai i le latu tau ma whai o le nei tau sanga. Ia, e ila se ua fine lena a mai au se tali, e leolo ia ma ua ne le teimi le nei. Ia ai o loo i Australia na iona mātua. Ma salo po se meo le whai le 5 vai aso, talu na toi fo i mai tutonu le aonga. Ai ku ualo ma le aonga. Ioi. Uma le leia lau ngā tōngi a le aonga, whaftai le atua i nei whanau. Ioi. Ia uke le whape atu a mea lai e te whatai tai mai le whainga o lau whanau no. Ka ko umai ai ia vaenga e mon fua mo whanau. Ai whato a maua lea so ua wanoa i le pō lea so tō na ina se ima vai atu nei. E au mai e lau whanau, ma mātou tantala noa, ma ou whaafetai. I latu tau ma whainga o le nei tau sanga. Ioi. Ia, e o mai lea so, e le iai ma se mea lo whae tasi pe lua. Ua ou whaatau ina mo lau whanau. A lau tala le na whai lau whanau pola stona. O lau a tala na whai lau whanau. O aso nei, o aso whai ngā mea lofa. Meipi o lewa tātou whai mea lofa lesi tangata i lesi tangata e whai longai. Le aso whanau o le mesia. Sa au whaftaila i lau whanau mua lātou tau ma whainga i la onga le nei tau sanga. Uai umanuia e whaafia e foi mātua. E sa o toe luina i lātou e lei tai o na uma le o langa a o ina o outou. I o rona winga. O le ale mewa e achieving i le nei tau sanga. Koe ka mawhai mō lesi tau sanga. Ia sili atu. Au se upo ala i se mea rofa. Elei se mea. Elei se mea rofa. Elei se mea rofa. Ia. Fatu le whanau. O le aso lulu. Elei se seo tātou na whanau le aso lulu. O le aso lulu. Whailonga i le lalolangi. O le aso soifu o le tātou whaola. Ia ale o tātou whai mea alo whai whai mea alo whai listanga tai listangaka. Ia o tūlava fwoi maanga le nei. Kiusi masi ma kiusi masi ubole nei lalolangi. E pei e fia o maina i ainga ia ma whailonga. Ese atu ai ngā whainga e whailonga ia. Le kiusi masi. Iwe. Ia. Mo vai akua. Sorry. E ese le vave o kupo mengi o kamikisole. No. O marango whai akui lau whanga. O kākou. Isa no mea lofa. Ioi. Isa no mea lofa o le nei tau sanga. E o lea ave le tātou tupele nā. Tai o. Pepa laisa. Saimingi. Whangu vai. Umare keiso kirisimasi. It's better than whakauta mea lofa. O vai aku ala pe u fulelo o kau whaangu ngumi mai fōringa o siau whanau i te au. Ia ai. Malamalama i tamuiti. Ioi, alei fui se mea no whanau ni tausanga. O papole. Me sili mataua. O le maua le mafutanga tātou mana i whanau. Ia, ma tūlanga pe o ne ili ni soifuanga o tātou iai. A whapianga kele mea no whai laki si masi wa umaku. You know. Ilo se me leanga ma mor kelo mea lofa. Mana ia, lelei. Tau ina ia, i longa i fwoi le kiwisi masi o le nā tausanga. Kele loa po ora o whanga o ma mui au kongo la ko poku leungi la ko mea lofa. Ia, ai ole tausanga fwoi le nei. Ua mai kua i ko losi ai lo ma whawhau me mea ka ule Secret Center. Ewa, wakele Secret Center fwore le whai o isi ngā ruenga, o ngā o ainga. Ia o isi ma futanga.
Ia au i lea ia o mea na e tutupu i tausanga uma ma kirisi ma si uma o le whainga mea nofa. So foi mai le tātou tala le tātou tala noa ni ma tātou whanongolongo e whaftai le tamari o le tātou atunu e ui na ua whai ilangi le wholaunga le tamari. A lea e la ngona ia i tino ma mawhau le te le ma lea tā ua maunga ia o tala pe o na tātou tuli e ila u pa angale ngova e kuingi sa o lele teimi ane e tele na luatu wai tala bet la sto nai masano po se mo le tala iwa i le tai au kei mi lea ngai kope aka whea mga ruenga a karula ka ki kuku mau ko whangofu karangi o le liki ore ko ia inga yo ka lakula e whako a wha a maulu loa maa o le liki ore ko inga wai la le leo kele ai ka ke wha alonga kura o la ua maanga ia le sau o le kala e wano pe kuka se i vore le sau o le leo liki ore ko inga wa umama a wele lo ka hikar ke minga ka kikar ke minga ona ka ki fie wha longo le kala peki a ka wa e wo vangi a kui whafo ia maa liki ore ko inga e ka kare sima a le ngawa kui ko koe la ka wa e kula pa mai whafo ma a la kui ia manga ni ngali fo le ringa ia koe mai vai me ko kia ka masi ko sulu ku a ma liki o avani tu mata to temino mati tol minuto tale tu laiva Ina
mai ile leitio so le sungai toia ina lomo tua se tato o aua le fatua ia e fai mai lautonina Savali falusi mai o le tino puta Savali falusi mai o le tino puta Se tu lai mai o elena e te toto mawalunga Tope tope mai o elena e te mai suka Tato savavali toa tele langa mai O sol le lava o Sophia ai O sol le lava o Sophia ai Ma pela vanai papalangi Ma lato pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta avale nei masola E la ala ala matau ta Ai o le popo mamo mai le fua mata Se tu lai mai o elena e te toto mawalunga Tope tope mai o elena e te mai suka Tato savavali toa tele langa mai O sol le lava o Sophia ai O sol le lava o Sophia ai Samoa se whamalo le tau longolongo Le au eva ua tai mua atu le tātou solo So miti afu e te mawai le ofisa E tau mofie se fululima tala E tau mofie se fululima tala A mulolo to sau nei lo ai whātai tai Savali le mu Savali tele vave ma fa nati nati Uma le savali nga ua fa solo ato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Ma pela vanai papalangi, ma lato pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta avale nei masola E la ala ala watau ta Ai o le popo mamo mai le fua mata A mulolo to sau nei lo ai whātai tai Savali le mu, savali tele vave ma wha nati nati Uma le savali nga ua wha solo ato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Tatou savavali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and atata Make you happy and atata Tatou savavali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and atata Make you happy and atata Ma pela vanai papalangi Ma lato pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta avale nei masola E la ala ala watau ta Ai o le popo mamo mai le fua mata Tatou savavali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and atata Make you happy and atata Make you happy and atata Make you happy and atata
Samoa. O le si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa. Avia maua sosa, Omega Ka, Ia maloi moa, Omega Ka, Sabale tau mofie, Omega Ka, Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Malole keisile Omega Ka. Isilia mal se lau fala oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nui telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi atua i le cash power whaapea le pili o le vai isa o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. O le R-Dash Travel, o le company numero tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand Day. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o fa o o. Tolu iwa lua o fa o o mo le R-Dash Travel. Le wan tula male tanto teimi le wati le nei a fiafi se fulu whabi rute o te ele tula Eva. Iei ni o lo whaanga fia mole mole o le kirisi masia ma le tausanga fau. Le ole a o wau te talaina le telefoni mo o tolu fitu ta silima iwa tolu le umis tanto teimi. Ia, mai a fo nei e tanto lo whaanga mwhamonianga ma tanto wha ma vai ato iei fo ile nei a fiafi. Ia, ma le tanto tautua pe o ne iai. A lau laina na o te tala mo oe, ia pe a fia momoli ni lo whaanga ma lo whaanga o le Christmasi. Ia, ma le tausanga fauai. Te ilo le vai aso atole ni o le ana o le tanto porkalame li tai au. Ia, ma le porkalame o la fiafi. O le a wha tautua to le tanto le teo. Ia, ai ma lo mo le Christmasi pe o ne iai. Pele ni so vale, manuia Christmasi ma le tausanga fau le ni a fiafi sina leo. Fantano fatu fataile fatasi mai ia le ngata foi fantano fatu le tanto por clame ile nei fiafi ile totelo tanto wo ma paanga pe ni ile tutua ale radio Samoa se furu lima iwa tolu amo male tutua ile nei fiafi talofa malo so ifua sau so ifua manuia tina ya malo lama fa malo singa luenga fo nei aso ya ai moli atuna e lo faanga fa manuianga molki simasi matau sanfo ia e mole ato ulo whaanga mo sia we kalesia PIPC Glen Eden i matawhale malama le kalesia mai e matua se iu o nai whanau whamanui atur ki se masima tausanga fōmo o tō malama ia e mai se le sunga le toi ina ia karima marwhaitua ia whaalele in manukau whapea fōile le sunga le tamama lolo ia ulo matiute ia ai mai se onu pele o sapo e fale alili moli ato o lo faanga mo o tu malaba ai mai se o sunga to ina ya tu moso ma to ya Susana mal fanau a lo fatu mo o to para tangwa e malai niu ia manuia le fanga e o lo manga luenga nai tu le tunu io se fanau i Australia ya leo tun mane ma Kristen ia manuia ki sumasima tau sanga fomo o tō o malaba ia ole nai whaifi awe sia matom tanga luenga ia Yeriko mai whaitua si tia fo i mai whaitua ia manuia aso fia ia o whaamanianga nā ma alo whaanga e batu ia solo au mai whanau i nei Henderson whaamanuia fo ki sumasima tau sanga fomo lau sunga sa o male ainga mis whanau tai lava lo fatu maria ne fiafi fa soifuia ia fa soifua talofa sahu soifua manuia tina ia taitili lava molo wavanua ia olo faanga foi fa manuianga molia nei ainga me senai fanau o mona molia tu fa manuianga ki wismasi malo faanga septamato ina ia fa malu mal no falo e fa pe fuisia we kalesia to malava e fa Samoa New Zealand Henderson manuia
Krismasi mo o tō malava e me se fui la tō o lo saune malanga atu i Samoa. E whamanu atu Krismasi ma le tausanga fōi a te o tō. Me se se o nuu pele o amai le ia le pata. Pusi ano a maa whape fōi lua tua nuu. Whamanu atu tausanga fōi ma le Krismasi mo o tō umana i ta mamtina mātua. Me se nai o ainga malava o whanongolongo mai le nei tūlā. E mole atu ia whamanuianga o Krismasi ma tausanga fōu. Whamanui atu fōu le Krismasi le sunga ia arsana ma le whatua ia eti ma le nofualo. I whapele e kālesia ue tapa. I whapea fōi nai tina ia. Se angai pēr man mafutanga talo o maloro ia salume. I whapea talo sanga. Mole atu whamanuianga o Krismasi ma tausanga fōu. Ia whapea fōi lau sunga sau o lo tūma. Tai lava. Whamanu atu Krismasi lau sunga ia whapea fōi whalitua mai no whaalo. Whamanianga na mole atu ia atonina. Manuia lava le pōsau lau ngā luenga alo whātu. Manuia Krismasi tonina, whaftel wala mai, whasoi fōia. Tanofa, malanga le tanofa. Ano pala panga, tata pangota tau, maro sa pula ng balasunga. Se fō manuia i putau. Balasunga. Manuia whaftai. Mbel pa kua mga paro barangadi. Cheki. Cheki pa lengi ya. Cheki pa lengi le mea umari ia i putau. Raba gwesa boka bafale. Tau no mai mono no. Tau no mai putau, tau no mai mono no. Vap kembra mga sao. Bumbo le kuro panga. Sungal papengenga sa pekrai le va ese marqualo fa marqualo. Sungal papengenga kau ala pau amanta marqualo. Sungal papengenga Filippo marquale ku ka sogere ka sira serek. Sungal papengenga limba se Filipa. Sungal papengenga va ere bakiva marquale kwes. Ape sungal papengenga kapsi 5 miliamba. La fionga la pacho fai ruova ranita, barfanga, mawia Krismasi bakausang fo. La fionga kalo barfanga, kalo mabe famungala riba. Apre fa boy kalo ngapa fa kua ilen mangfaro. Apre kang basa basi fa kua ka bari leva. Apre ka bari kap mangay apre ka mangfaro. Apre fionga fa ka baleva bakua. Apre kai bari fua pau, bar fakua apre peda oia kai bari fua pau. Apre ia to balatai pau bar fakua, ba ilaka bar fakua kuigi. Logo ali soka bahana makinga bakua ya baiga. Apre ba fo bagawi bar fara. Apre fu karsa. Logo siu. Apre kinga ya fervangi makababa kuya vai pua banguia ka zarpo abesere fionga le au mar far kuya lili banguia Krismasi baka zarpo ba pre de balu se engi ba far kuya sia banguia Krismasi baka zarpo apre ka bare kongirio mahine mar fanga Ape bale pe masurika Oscaria singi manguia baldo fanga le Krismasi baka zarpo ya fa balon bala fanga Krismasi ambese le fombaki ba seka femba pida ambese tevi balili ya fa ba nguya ba ka ka ba de pe bikau ha pa ka lava tau te fungu se tau After tau manuia ne vanga la fiafi. pa ka sa fa mungianga Soi foi. Tanofa. Akalo fa ko lau sunga sau si fungua. Soi fua manuia. Ya. Fa kai mo lo kom fa mangi fa fi ko linga ka fa ngalo ngol ka ko le kio. Pa solo ama so malo ro. Ngala. Ya. Fa malo ya ki oe kulo ba kali. Tai. Lo fa maungi lo kiuke. Lo kuar kofi ali sa. Ngala ka ko ole kuar kofi.
Ya, ala avero ve yengia mo ve fa mga ngol kisimasi ai. Ya, so no ia lau. Ya fa ke le la va sa mo lo wa ngo. Ya mo muanga mo ria ko lo fa ngon ngi ai ngam por ngi ku kuin. Il kinga ma ku ngi ai nga, kinga ya mela. Puleki a ko ngi kai krelin mal fa ngau. Fa mo ngi kisimasi ya ki kinga. Ka ko fero ya sikai pe malo silanga ole okay. Fa ka okoria foi mai urkigo ya fa pe foi ya shewalo ya sa loka pa mar fanga nga ko ra nga e nga ka foi de o le fiona ya fonki lui kai on ai mi mangene mal ko ru mar fanga ya so mai on hanga ya ka pedi ko ru fa muir ki simasi ya ko ri ka ko de mos fero in ya ama se foi o le whangau. Ma kai leo siela ma siongari a Neil Bailey kai Stanmore Bayman whangau mai meringe. Pa muia ki si masi a ke ukouka ko whairua e suru. Ia, e ui fui ngā malanga skasi o le whangau i a kupola ma le maunga i whiki mo ka whaonga ia e whamungia le ki si masi ma le kausanga fōi si a la kamaro whamuni o Trevan si anga wō. Whamungia ki si masi a ke ukou. Ia e mai se fōi o fionga ya mapusua ma olo mako mafuka ngai vai kau ma le whangau ia ma le sieri o same pauri ia mai se le whangau ia o singa ia wō ia le asi sia wō o sia uso ia le asi misio ngā whingi i Niulin ia whapea sia wō ki a kongolo a konginga ukai Henderson ia le ngaka fo idea o ngai ia wo kamaki kia le fikalenga ai pukau mare kausi a pole fionga ya kai marie ia le ngaka fo idea o sia wo le o fer fangi karo fa fer fangi fa kai fo i pukau mo kai marie mo lo fanga ia mas kama ken kikire kai mangele o kamale o por kala mele o le va fit video oi vo I putak le ai ko inga le ukai Lofipo o lofipo o Ciao o kama ko e vai pua ya fa mo ia dia ke ko programa ngi ko sanga wanga mo ko ko ke le maloro ya ale nga ka fo ideo programa uma fa fenga nga sa ko sia ka ko le kio mo ke la ko nga fa kai mal fa malo ya ke ko lo ko nga luanga ku sa mat fa ngor ke ko sanga fa mo ia de ko nga luanga fa au ngi vai ka ya nga mai le ngi ai nga fa mo ia fo ile ko ki nga le ai nga ya eu ia fo ngolo mo wa ui ma ur kingo sa ya le lo fa ma nga le le ko de ma vai ya fa mo ia ke le ko de ki nga le ai nga ya ke o ki nga le ai nga ma le fa nga ma ngo fa alo ya mai se fo la bu sunga ile awa o ki a ko so sangi ma lo ma ro sa ya o ka ke de eu pulo nge ta que vai querer o marolo fa man ko fa man wiele ki mas mal ka so fo ki nga la nga sa tai lava o skri si mas fie mal man wia ma nga ya ke la o nga nga ma ya ke o fa ko loko tai lava o mai o fa nga u ka ngo ai ma fa ma ma e ku la nga me o ma lava o lo fe mele upu o le kama no fa e vai mo le rumanga tai al kama fa le ko ya ele ise mele de fanga o mo mai ngal ke aki ring fa le ko fanga a fa ka ke de sa nge ya fa mo ya de ko la ku ke ngai po ko fa ye so fo sa manuia Christmas ma le tau sang fo mo oi ma ainga mesel fa nau tanto fila fo se tamia luma ya fa tai la va sa si fo fa so fo ya talofa malanga le talofa sau sai fo manuia Te fumanuia o talia pila mai ranui. Pila my man. Merry Christmas, my brother. Yeah, manguia foi ki se masi mo moli ko lo fa ngam mako ainga umalava. Samoa o New Zealand, Australia ma Amerika, e ko mo te ki se masi.
fia mal manguia o leo walu koru ka usanga o ka karo mo ka ko ainga se fa mole a Australia o mamao Amerika se la fo mais ka ko kupe ya sau dole esse manga io lo che ngai po ya ya o leo ke fa kale ko ke o ke sau ka ke pese la ke si masi I ka le iva I amako o fea fai mai pese I pido ole sa ko malaki I ranui ka ni le ma I le si ufonga ngai o pido e fa foi pese we vai ole ami solo we foi pese sol makau foi pese sa mo amako au foi pese konga o aso sa mo ma singa ko koru mako pese le unga ali Filipino e caldo finger piango ele pese anga o mo ko bo ma ke pese ya male au foi pese le la permis ya le o ke pese foi au konga le pese la saben que ni so le makau kia le benga bo ye o su fifilo I le menga ia ya ole ami solo we ba makau kia so le makua ami solo era fa era o konga la Filipino so ale o mai foi la uma mo ka wa ku I ma nga nga fa ngar ka leng yo fa ngar ka leng I wa la nga ami solo la nga le le ka leng ari pi ole ke fa kele ko ke se ba ko suki mo o fu ba ko ki se la o suki mo fu ale I se mau olo mu la le wa mai la nga manguia so ala fa ku pira manguia le Christmas ma tau sanga fo e se ke mi ka ke fero ye ke lo e sa Kelel me ai ale o lava seleng. Yo le fa kai. Alo fakuso, oftel wala mai. Manu Christmas va sa ia. Patalo foi a Jeremy Pauli. Manuel Christmas ma le tau sanga fo Jeremy Pauli. Ya, lengata foi le fa tano fatu le to telo ne tanto pa anga pe na mau mai le tanto por kalame. Ele nei afiafi ma le tautua o le Radio Samoa. Whatalo whai I au ona tatofia le tua I so se whata whai taulanga. Ma lo le so I fuamanuia. Ma lo fo I le on sai fia amunga luenga meise la ato fo I mata whai oi ia o le launga ina le upu whawina le atua ia wa ia anganga o le kalesia. Pele nato Milo Sitolo Manuel Christmasi pele nato. Ya fa tano fa tu foi ma fa manuia Christmas ya na yo ainga umalawa iwa ya o ila to lata mai ya tia uma ila to mamao ma iwa ya fa tasi pele li o le lalolangi ma oto manuia Christmas ma le tau sanga fo ya te oto kau fai ma kau so mai ali na ko wa kwa ma ko mamao kwa ya ike wo o soangi se fako se ka ke leiro ak fai ma kausa so mai ia ke awe ka ko we vai va oi la vatu lo so ya sam le fatu ya mona male tele ya toti nai fe fo Iran nui ya le ngata fo le so to fine ya kalisa ma to lu ya so vala ya Michel Fanau Brenda ma pat ya le so ya lati male to lu ya Tari ya Malefanau Tarita nai Glen Eden ya lenga te fulena yo matu ai ngo fa pena nei fa talo fa ma fa manuia le Christmas mo oto umalava ya pe ona mau malta to por clame se uso fo ia se fulwa I male fritua ya mai se ya le uso ya lo peti Samuel male to lua Malefanau le uso ya lo minga lo pena Malefanau manuia le Christmas male tau sanga fo ya te oto ya me se fo ile to fine ya ruta I Wellington de pero ke vai kula fe me mai sa mo ruta no fatu ruta no fatu tina ya Miriam me so na inga ya ina isa fata ya lenga ta fo ile fata lo fatu ile fa manuier Christmas tina ya moni Michel Fanau manuier Christmas ya nan yo piki ka ko fila ka ya ya ma la so lulu pe ne ile Christmas male fufuanga pe ne yai ya fa manuia foi le Christmas male te usanga fo le uso ya simanu mai sele to fine ya oli male Fanau te uso fo ya ngaluenga ya male fletua manuia Christmas ya te uto umalava ya mai se ya ila to umalava en payona ma ua tanto por kalame le nei afia fi manai wo manai paanga manuia tele Christmas male te usanga fo ya te uto ya ma ua le saunga le mu so se vaenga ya mai se
por kalame fa nga solo pe ona yai ia le Christmas o le nei foi vai aso Luas fun malvalu minuto Natale o le tula e se fulu Pamori atu le Christmas ia Rama le moa le mafuta ma le tanto por kalame alo fatua Rama le moa manuia le Christmas ma le tau savanga fomo oi pele nise o sovale faftele fatasi mai manuia Christmas ia pele nise ia mo oe ia masio ainga ia le ngata foi le to telo na ia tanto wo na ia tanto paanga ia pi ona ia le tanto por kalame ma le tanto tautua ile nei fuwanga ole a fiafi o inisi o lo fatasi ma le nia fiafi tanto tele fa ma vai ya ma fatalo fatu ya pele fa lili manuira Christmas ya pele fatele fatasi mai le nei fiafi ya me so ila to umola va pe ona ma o meli tanto por clame ma le tutua ia ile ne fo ia fiafi onisio ila to fa pena ona sauni tu fa mlanga tu mo sa mo manuia le malanga yue ia fa mo moi ne fa pena ona tu no mal fiafia ina ainga no fa tali mai mal fiafia ele tau nu ua tu whainga malanga. Whetau ile lei mana Christmas male tau sanga fo. Mai al tato pese lea i ona wha mawailo le tato por kalame. Ia ma tato malo loa fo i le nei fo i a fiafi i le lofa malanga le leio le tua. To
Leo tula malitato temile wati tu se fulu valu minute o natale o le tula se fulu ya manatule tanto por kalamena ile ne ya fiafi muliatule fa taima le fa malo ile tanto tenu ya ono ole talia ino le tu radio Samoa sflimi vitolu amo le mot manulawa ya malitato por kalame pe ona ya i fra tanto le aso forile ile lo fomalanga le leo le tua manuia le Christmasi stay safe ya mamawa ya le fia mo tanto na mese mai le saunga le mo na ainga na yutantu ainga miso na yutantu fanau ina e mo pe tantu le fia mai le tua manuia Christmas manuia le nei po sau si fanua se fa soi foia